No twala wo mingisero mina a wu vuli nchumu handle ka ku um mina na wena se hi hlanganile namuntlha i ra vuntlhanu eka ku hoza faras malamulela. Ni twa mpfumawulo wun'wana ni tivi ku twala kwihi kambe eka ku hoza faras malamulele ra vuntlhanu ra kahle mingisero munghana lona FM a ku amukela kwalomu nga yingisela xitichi lexi ri koho eka nhlekani lowu namuntlha i ra vuntlhanu siku hi hi leriya ra vumakume ra vukhumembirhi ra n'hweti liya ya khumembirhi ra n'hweti liya ya N'wendzamhala lembe ra magidi makumembirhi ntlhanu. Loko ni twa ni kha ni kangawa kangawa ni ku tani i mbilu ku twa ku vava. Vantima va ka hina ha swi kota ku xanisa vantima va ka hina. Ha tsaka loko vantima va ka hina va ri ku hluphekeni. Loko ku lweriwa ntshunxeko lowuwani i nga ri a ku lweriwa ntshunxeko wo vantima va ta kandziyela vantimakulobye. Hi lowu ntshunxeko a mi lwela wona sweswi. E ni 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 sweswiwani ni na vatirhi laha ve ri a va tirha ka subcontract leyi a yi contract a yi subcontract ka ka khampani yin'wana ve ri i Lebaka. Lebaka leyiwani a a a yi tirha na na Mopani va kha va nghenisa mati sweswo swa tiphayiphi ta mati na na ndzawulo yaleyo ya timhaka ta mintirho ya va ya ya mati na nkululo. Ku sukusela hi August a va se hola na leswi a va tirha swo swi herile kambe va se hola namuntlha sweswi ni nga kona. Se mi ta swi twisisa ku loko ku ve a a ku lweriwa ntshunxeko va Mandela loko va ku va lwela ntshunxeko a va lwela ntshunxeko wo vantima va ta xanisa vantimakulobye. Loko mina ni kha ni na ha kula va mina va tirha mulungu a ndzi se tshama ni twa va vuya kaya va vuya va byela mhani va ka va holangi a ndzi se tshama a ni nga a ni zangi ni hlangana na swona ni yo ze ni kula ni ku tani kambe sweswiwani vanhu va le ku tirheni vantima kulobye a va vileli. Se ni tshemba va ta swi lunghisa. Loko vo ka va nga swi lunghisi ni ta mi byela mavito ya tikhampani leti ti nge le ku tirhiseni vantima va ka hina ti va xanisa. Ni ta mi byela ni va nyika ku hela ka vhiki loku loko vhiki leri taka hi vuya ka nongonoko lowu hi ta hi ta hi ta fanele hi twisisa ku hi xo xi xidemokirasi lexi a hi lwela xona ke lexi xa ku vantima mi ta mi ta kandziyela vantimakulobye. Mi ya mi ya xava timovha na ta manyunyu na swihahampfhuka phatsa vanhu vanhu lava va mi tirhela ntirho wa n'wehe mi nga mi nga va holelangi na vo vo lo lungha a va fanele va nga pfumelangi va teka na switirho leswi a va swi rindza hi ku mi nga pfumela njhani va teka switirho swo va swi rindza va nga se mi hakela a mi fanele mi lo leswi a swi fambi mi nga se hakela na n'wina van'wani mi nge le ku rindzeni swo swo rindza kwala mi nga koho loko va nga mi holeli va nga teki switirho swa voho va nga mi holelangi hi ku a a hi matirhelo wona yalawo ma ni ta pfa ni yi gimete kwala ni ta mi hi loko ni vuya moyeni vhiki leri taka ni ta ni ta ni ta mi byela ku i va mani vanhu va ko va ka va nga hakeli vanhu vatirhi e ni ta vuya ni mi byela ku va mani ni va nyika ku hela ka vhiki loku ku va va swi landzelerisa va va hakela vatirhi va vona handle ka swona hi ta va dumisa. E, ku fana na un'wana na yena e, sesi un'wana i le ku khandziyeni timali a suka ka a suka ka Malamulele ka Xigalo a ta la ka Munghana Lonene ku i lava ku pfuniwa hi mhaka ya ku na vo va n'wi khuruke mali leswo tikhuruku hileswaku ko va ku khurukaniweni loko ri xile la va n'wi khuruka mali va ku mi ta ka learnership swi ku yini yini va n'wi hakerisa 1500 rand loko va fonela se va bloka mina sweswi va ni blokile. Ni ta na vona valavo hi ta va dumisa vhiki leri taka hi ku a swi koteki ku vanhu va ta va ta tekela vanhu timali ene ene lexi vavaka i ku i vanhu va ka hina vanhu va ka hina hayi va ntimeni vo vulavula ririmi leri ni nga le ku ri vulavuleni kambe va na matimba ya ku va va hetelela va tikuma va kha va tshikelela va vantimakulobye a hi swona a hi swona. E se mavito ya vanhu lava ni nga ta vhiki leri taka ku ta ku ri vhiki ro poyilela ni mi nyika nkarhi sweswi ni ri famba mi ya lunghisa swa n'wina na vatirhi va n'wina e ku na un'wana wa le kaya ka se ntombi yin'wana ya ka Masiya a a a ka Xigalo ya kha yi hala na hala yi kha yi ringeta ku kuma mali ya yona va yi tekele mali va yi tshembisa tilo na misava se hi ta hi ta vhiki leri taka i i vhiki ro vula mavito ya vanhu lava vo vo va va nga hakeriku vatirhi ivi hi tlhe hi hi ya hi ya va hi ya hi va blacklistiwa va nga ha tirheli hambi ku ri mfumo hikuva nge tirhisi xibalo xa hina ku ku tshikelela vantimakulobye a hi swona a hi swi tshikeni sweswi ne ya hi hundzile tolo ne tolo a ku ri siku ro hetisela hetisela ra nhlengeletano ya African National Congress ya NGC leyi a yi ri le a Boksburg. Um va twile president swin'wana swa leswi va nga swi vula vete e-e n'wina swirho swa SACP loko hi vulavula hi timhaka ta nhlawulo a ha ha mi lavi laha mi nga ha vi kona ka tinhlengeletano ta hina. Xana ku nga va ku ri ku sungula ka ku ka ku hambana ka kumbe ku hela ka vuxaka bya minhlangano leyimbirhi ke? I mhaka leyi ni lavaka ku mina na wena hi hetelela hi bula yona nhlekani lowu. Hi ta va hi kha hi bula na tatana Mbazima Xilowa sweswinyana ku nga ri khale hafu ku bile awara ya khumembirhi. Ivi kusuka kwalano hi twa n'wina ku mi angula ku yini hi ndlela yo yoleyo. Hi hafu ku bile awara ya n'we. Hi hafu ku bile awara ya n'we. Tolo a hi kha hi vulavula hi timhaka ta ta munhu wa vunharhu ka timhaka ta madzolonga ku ya hi rimbewu. Namuntlha ni lava ku mi vutisa hi va ka hina. No lava ku vutisa n'we va xisati hi Ravuntlhanu leri. Lava gangisaka i vavanuna minkarhi yo tala. Hambi vavasati na vo va gangisa masiku lama, kambe lava gangisaka i vavanuna minkarhi yo tala. Xivutiso lexi hi nge le ku vutiseni xona namuntlha ka Afrika wa Vulavula hi lexi. I ku, n'wina vaxisati, hikokwalaho ka yini mi fanele mi patsela? Hi tshame hi xi vutisa xivutiso lexi, kambe un'wana muyingiseri tolo i te, Swilo leswiwani hi swoho swi vangaku madzolonga. Mi patsela hi leri nge yini? Kumbexana namuntlha mi ta ni byela tinhlamulo to twala. Ve ma patsela n'we. A a hi tshikeni swa vavanuna. Vavanuna hi vo va gangisaku. Se n'wanuna loko o za va na vanhu vambirhi, vanharhu, mune, i va ku pfumeli n'we vavasati. Se ni lava ku ta twa n'wehe loko mi kha mi pfumela, mi va mi kha mi languta yini loko mi teka xiboho xa ku pfumela ivi mi patseriwa? I mhaka leyi hi lavaka ku vulavula hi yona hi hafu ku bile awara ya n'we, nhlekani lowu wa Xikwembu. Kambe ke sweswi a hi tweneni ku mi khome tihi timhaka ku fikela ka hafu ku bile awara ya khume ya khumembirhi hi ndlela yaleyo. Xo hetisela ni nga si teka riqingho rero Ncindani, tolo loko ni hi va hi nkarhi wa ndzhenga kwalomuya ka va awara ya mune ku ya ka awara ya ntlhanu hi ndzhenga a ni kha ni ya Polokwane ni suka Giyani. Se loko ni kha ni ya Polokwane ni suka Giyani ni ye ni ya kuma ku laya ka dzingidzingi na le ka bode ma ku vona ku ku na ku le ku ku le ku landzeleriweni ka ndlopfu a ku ri na ndlopfu laya ka dzingidzingi na le ka bode tolo ndlopfu se ndlopfu leyiwa ha luwa wa luwa wa environment ha i nga ri u yi khayima a nga ri a chava kahle kahle hi ni vona kha yi khayima khayima ni swi vona ku a nga la ku teka xiboho ku wa yi wisa kumbe njhani no vona kha fambisa movha liya yi yima la a chika a khoma xibamu a tlha chika a tlha khandziya yi famba ndlopfu hi liya yi kha yo dla dla e se ivi hi va ma hi va ma awara ya nkaye na ku ya ka awara ya khume ni na vusiku loko se ni kha ni vuya futhi ya Giyani hi la se ni nga swi vona ku ha ndlopfu liya yi wini un'wana na un'wana a kha ya hala na xichekasi a ri hala na na plastic swi vona ku ha ndlopfu liya yi wile se a ni swi tivi n'we mi nga kwahala ka tindhawu ta toleto kumbexana mi ta hi mi ta hi avela ku kahle kahle a ku endleka yini kwahaleyo kambe n'wina va Kruger National Park kahle kahle mi vula yini mo tsandzeka ku hlayisa tindlopfu ta n'wina phela Giyani a hi le kusuhi na le Kruger National Park kambe yi ze yi fika ndlopfu la ayi a hi mtweneni 0860 002543 nongonoko eAfrika wa vulavula hi ku haxela wona t kusuka amasingita mall a studio 1 ka nhlekano i mphensa mphensa ku yiwa hala na hala ku le ku ku le ku xaviweni swimbalo swa khisimusi humeni sweswo sweswo kambe a hi sunguleni hi hundza hi laha hi ta vuya hi yisa mahlweni ndzhaku ka leswi. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Ka Munghana Lonene FM makhomba ndlela 0860002543 u kandziyisa rito ka 0657443911 u yingisele rin'wana ra marito ya kahle swinene ya ka xiyanimoya leri eka nhlekani lowu a khensa swinene loko hlawule Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi amukeleni muyingiseri loyi a va yena wo sungula sungula hi lava ku ta twa ku mi khome tihi timhaka kwala n'we mi nga kona nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene. Mnjhani Bopet? Hi pfukele mnjhani buti wa mina? Hi pfukele. A khensa papa. Ya, i boti Billy la la Rotterdam ne? A he boti. He boti. La la Rotterdam la se se va faka tiphayiphi tin'wana ta mati ivi va ti tutsa mati ya humanyana ivi va tlhela ma tima. Se se va mati lawa ma tima na sweswiwa mati lama a yi le ku humeni ende se mana I'm sure ni nga heli mana mana 2 or 3 years mara sweswo loko va fika letiya mati ya kona ya ya humenya loko ma tutsa va tlhe va vula ku ri ne ku na timitara laha khoneni laha mati mi nga kangetela ku swi ringana ma a hi nge va vula hi 70 liter ma yi vona ivi after that mati ya kona ma ta kumeka mara na sweswiwa mati ya kona a yi le ku humeni. Eh. E a ni na n'wina a ni na n'wina ma kha ma kombisa ku a vo tutsa. Loko va kha va tutsa ku tutsa i ku ringeta phela. Se loko va kha va ringeta a va ringeta va ku ma ta huma hi laha ku nga heriki rini. A ni loko va mi byela ku vo tutsa swi vula ku va ta mi byela na ku ma ta huma hi laha ku nga heriki rini. E i ntiyiso wolowo Bofet eh va ma tutsini ya ya huma mati lamaya na sweswiwani sesi wa ma tutsa a yi le Mi tlhelela ndzhaku a mi le ku hlamuleni xivutiso xa mina. Ni ri va mi byele ku ma ta huma hi laha ku nga heriki rini loko endzhaku ka loko va ma tutsa. Oh va a va vulangi lo vona ku se ya ka ya ya huma ivi hi hlamala ku mati lama why ya huma namuntlha ku sukela namuntlha ya humile se ya heta masiku mo tala or malembe lamawa hinkwawo yi nga ri ku humeni. Mi hlamarisa hi yini? A ni a ni n'wina ma swi tiva ku a vo ringeta. A hi n'wina ma ha ku swi vula ku la ku mi ma swi tiva ku a vo ringeta. Eh mina bo phela ni vulaka swona ni a vo ringeta. Eh se loko ku ri ku ma swi tiva ku a vo ringeta xivutiso lexi a mi fanele mi vutise xona i ku lava nga mi byela ku vo ringeta va mi byele ku ma ta huma hi laha ku nga heriki rini. Loko ku ri ku a ma vutisangi sweswo eyi swi vula ku a mi na mhaka na nchumu phela. Hi ku loko a mi ri na mhaka na nchumu a mi ta mi va vutise sweswo ni vulaka swona sweswi. Eh ntiyiso wolowo Bofete. Eh lexi ni hlamarisaka i ku a ni ngo loko i tutsa i tutsa xilo loko ya loko i xi tutsini ku xi xi endleka wa xi pfulela xi va wayawaya se se nkarhi wolowo va nga ma tutsa hi wona phela sweswiwani mati a yi le ku humeni lero hi hlamala hi ku va ma va ma testile ku mati ya tirha se a hi swi tivi ku ne vo lo vo lo ma pfala kumbe njhani na. Tlhelelani kaya loyi a nga mi byela ku u ma tutsa. Hayi he Bofete matimeni lava yena ni lava ku um mina mi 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 fonela mukhanselara wa Rotterdam ku ri why mati lawa ya nga Hayi ri ku humeni e-e a ni n'wi foneli a ni mukhansela wa n'wina na se n'wina n'wina yana ni ka mukhanselara mi ku leswi mi nge te mo tutsa mati ke hikokwalaho ka yini ma nga ri ku humeni mukhanselara wa n'wina phela. Eh, okay mi nge nkarhi wun'wana a swi fekangi kahle mi nge ni sweka so mati se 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 ya se se ya sungula ku huma bopet nene se swi eh a bopet okay a swi fekangi kahle mi nge ni vula so se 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 mati ya ya huma na sweswiwa eh a va vula ku matuti se se mati ya huma na swi le ku humeni se ni hlamarise ku Eh. ya humile e ma swi vona Eh. ya humile se xi- mara se sweswiwa xivutiso lexi a n'wina ya humi. xivutiso lexi n'wina mi lavaka ku vutisa botrito i ku hikokwalaho ka yini ku ri hama ta Rotterdam hi swo mi lavaka ku vutisa swona a ntiyiso kahle lo bobete ntiyiso Ya, loko na i u ta- twa ku why ku ri ha mati ku ri ku na tiphayiphi mati ya nga ri kona ti celeriwile ti swi enerile swilo hinkwaswo tiphayiphi hinkwato ti ti fakiwa emitini hinkwako la Rotterdam mara mati a ya Eh. humi e No, na ku no, tiva no. swa bobete A va ta tirhana na yona muhumelerisi hi ta va lava mupani va ta hi byela ku hikokwalaho ka yini a ni Rotterdam yi le yi le Greater Letaba musa ni swi vula ku ve le mupani ya ku endla kwala Bringvater hi ndlela la Rotterdam ya xikhongelo E-e ni vula ku yi le Rotterdam yi le Greater Letaba i masipala vutomi hayi ku a ni ku tiva Rotterdam e a ni masitowa ku na la ni nga ku tiviki mi khensile swinene Ya, na tlhelo na- 0860002543 na wena ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela sweswo mupani ve ri mati va na malembe manharhu ma nga humi mi vekerile tiphayiphi mi tutsile kambe ma va ha mati mina leswi ni tshama ni kha ni vutisa masiku hinkwawo ku loko mi nga mi nghenisa mati mi va mi kha mi swi tiva ku mati a ma kha ma huma kwihi ke. Eh, se a ni swi ku minkarhi yo tala ni tala ku kuma nhlamulo kambe tshemba va mupani va ta hi byela loko va ya mahlweni hi ndlela leyi a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi nhlekani eyi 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 mi le kwihi n'wina mi le ndzeni ka yini kwalaho na mutswalo phela loko ho lava ta mi yingisela mi ri kwala ndzeni ka holo yaleyo swi nge endli e hi nga ri ma va xiyindlwanini Oh, se swi kahle. Ya sweswi antswanyana. Okay, but languta leya ndlopfu leyi no. Eh. But ndlopfu yikulu mara a swi easy ku mi nga yi vona mi nga yi spota. Yi nga hindza ma ti-village tinharhu ma ta xingwa leswiya swa misenya se leswiya ne. Swa brown. A botete mi nga mi nga fika kwala kusuhi na yona mi nga voni nchumu mi nga a yi yo miyela yi lo mi to yi vona loko chepisa cila ntsena kumbe yi flapa tindleve ma twisisa leswi swi vulaka ku a swi sweswi ku nga tlhumisa xiswona a swi hlamarisi ku va yi humi ekolomu ya ntangeni yi ze yi ta yi ta fika ka dzingidzingi a swi hlamarisi hambi ku nga tlhumangi botpet hambi ku nga tlhumangi makamba ya ya brown mawini lomu misinyeni a swi easy mirhi leyi nga leti ti nga tshama ti va ti kuma ka xigalo Kusuka Zimbabwe ti fika ka Xigalo ti fikise kwihi? Tindlopfu ta swi vona ku la ku tshama vanhu and ti nge ngheni ti nga swi tandi ti famba navusiku. Kaya yi tshame yi fika endzhaku ka yindlu botbet endzhaku ka yindlu straight. Loko a dya hi ku dya mabyasi ya yindlu a ni tiva ku ku humeleleni. A ri ta ti hahlurile. A ti ta ti hahlulini ho vona leswa vulongo bya kona kwala handle kwala kusuhi kona. Emukwakweni yi tshovelele mukwakwa a yi easy ku yi vona botbet. Mina a ni ri henhla xirhomberhombe one day botbet. No hlama ri ri kwala henhla henhla xirhomberhombe ni kha ni rhiya mukoro le henhla ehenhla le a ni chuhi ku penga. Yi ri kwihi yi ri kwala hansi? Yi ri kwala hansi kwala. Okay, ni nyikeni xifaniso xa ku hala ka n'we hi kwihi? Ah, mi tshama laha New Orleans ka Mutititi laha. Oh, n'wina va le ka Mutititi swo boha yi ah, mi a swi hlamarisi swa tindlopfu loko mi ri ka Mutititi. Ka Mutititi ku na 10 high. Eh, mara a xi Ka vonaki dzingidzingi. Ka dzingidzingi phela phela loko loko yi ri ka dzingidzingi swi vula ku yi fambi yi suka kwahala ka va kwihi ka va makhuva le kwahala ka va mbawula le yi ta loko ri ku yi te hala. Loko yi te le ka miyexe ma swi vona ku yi te oh Eh. buti. Ende vanhu va kha va famba kwala nhoveni a va nga ta yi vona hikuva a yi easy mo hlamala yi ri kwala. Nyametweni. Hi swona buti. Inkomu buti wa mina khensa swinene. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM makomba ndlela 0860002543 eh ndlopfu eh a yi ri kwala ka bodela ka dzingidzingi la eh yi kha yi famba vona xitarata xi tele la vanhu hikokwalaho ka yini kasi hayi ndlopfu eh kambe ku ku yi helele kwihi a a swi swi lava ku vutisiwa loko ni kha ni vuya na madyambu eh, eh na xayi a ho vona eh vanhu va khome maphepha ma plastic ya nikisa ma plastic ku swi vona ku ha un'wana na un'wana kha ti hambi ya dyiwa nyama ya ndlopfu yi ta twa mani Ni ta vutisa lava hi lavaka ku bula na vona sweswi um muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Kambe hi sungule ni twa nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara um ya n'we ivi kusuka kwalano hi vuya hi bula na tatana Mbazima Xilowa um hi langutanyana ka timhaka ta nhlengeletano ya African National Congress leyi ya ha ku gimetiwaka um matolo leyi a yi ri le a Boksburg laha ku vulavuriwa swin'wana swa koho leswaku vulavuriwa hi swoho a ku ri vumundzuku bya vuxaka bya vona vandla ra, ra, ra South African Communist Party hi ndlela yo yoleyo kambe sweswi i hafu ku bile awara ya khumembirhi nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya n'we hi leti. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Kuve kuve loko ha ha ri ka yaleyo ku nga va ku kha ku tsandza yini hi ku a ni ngo vanhu lava hinkwavo xikongomelonkulu tatani Xilowa a ku ri ku veri va lava ku korhokela hina tanihi vaaki. A ku tsandzi nchumu. Khalangi wa yi tiva hongonyi kambe? Na yi tiva, na yi tiva. Wa yi Ni yi tiva? vonile, ni yi vonile mavhiki mambirhi lama nga hundza Kruger khale, e. Se loko i yi languta i ta kuma nga ku timhondzo i ta nyarhi. E, e. Nhloko, nhloko ingaku i ya njiya, miri ingaku i homu, ncila Eish. ingaku no i wa i wa nghala, kasi milenge ingaku i ya mbuti. Mara i hongonyani. Mm. Ya famba musi. I ntiyiso. Yi ta va tano na na Government of National Unity ya hina. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. La a hi sukeli mhaka njhe, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi ku twi mina ku u khome tihi timhaka sweswiwani na ku amukela eh, tatana Mbazima Xilowa eh, tanihi muhleri wa hina lava hi lavaka ku bula na vona hi ndlela leyi langutaka timhaka ta nhlengeletano leyi ri koho eh, ya masiku ya mune kusuka le a Boksburg hi ndlela yeleyo kambe ni nga se vulavula na vona ni lava ku sungula ni vutisa ku leswi swi nga ndliwa ndlopfu liya hi swona na kumbe a ku fanele ku ndliwe swin'wana Hi yona i un'wana wa vanhu lava va rhandzaka timhaka ta ntumbuluko swinene eh, tatana Mbazima Xilowa. Tatana Xilowa, nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Nhlekani Khalanga na le ka vayingiseri. Tolo kunene, tolo kunene a ku ri na ndlopfu la ka dzingidzingi. Eh, na nhlekani ni vone va kha va yi thiveleja thiveleja hi xidyambu loko se ni vuya ni vona se vanhu va kha va khoma machekasi va ya hala na hala. Swi vula ku yi dlayiwile. A ku ri ha xin'wana xi ta ndliwa loko ndlopfu yi ri la ka dzingidzingi. Ndlopfu yinene kumbe ko va munhu a nga hundzuka ndlopfu? Hayi ni yi vonile mina ndlopfu yinene. Hambi loyi vona ni swi endleka ku va swa swi le mahlweni ka wena mara loko hi ta ka ntiyiso hileswaku um ku biha xi ya tihlweni khalanga ku biha xi ya tihlweni loko mo vutisa valava va nga hala ka matiyani va nga kwini kwini loko se yi ri yi ri mavokweni ya vanhu i nyama. Ya dyiwa ku nga ri ntsena la kaya kun'wana na kun'wana. Ni vula ku loko ni ku ri no ku biha xi ya tihlweni a ni matiko man'wana hambi i mbyana hambi i ximanga na kwala kaya hambi i xintlan'wani loko ku ri no wa kota ku yevula i sweka i faka munyu ya dyiwa. So ene luya a nge ri no, I mean obviously you know ndlopfu liyani a yi fambangi hi milenge ngopfungopfu na loko ri ku yi nyenge hi milenge va Kruger va swi kota ku yi khandziyisa. Swi vula ku luya a famba na yona hi yena a nga tsandzeka leswaku a kota ku yi hlayisisa. Ko tala loko swi te taniya na jikiseni va yi faka va endlela leswaku yi tlela ivi ku fambiwa. Mara loko wo yi kuma wo yi nyika wo fana na mina na vutoya byi ri kona, hi swo swin'wana swi endlaka ku mi kuma ku ri ku ri na movha, ku ri na xibamu, ku ri na munhu kwala kusuhani, mara yi gcina se yi vanhu va ku no wo yi tshika hi faka mukwana hi hexe. Ya impela liya ya tolo a yi tikomba yi kha yi va kayakayisa. Kambe hambiswiritano a hi buleni hi mhaka leyi nga mi rhambela yona tatana Xilowa. Ku ve na nhlengeletano ya masiku ya mune ya NGC leyi ni nga na ku pfumela ku ka vutomi bya n'wehe mi tshame mi yi nghenela yin'wana ya tinhlengeletano ta muxaka lowu. Kumbexana ni sungula ni mi nyika xifaniso xa ku loko mi ya ka tinhlengeletano tetiya mi nge i NGC ku va ku kha ku fika ku ndleka yini? Xiboho xa leswaku ku va na NGC xi tekiwe hi nhlengeletano ya ANC hi hi 1997. Xikongomelo ku ri leswaku ku ri na ku ku yimeriwa malembe ya 5 ku ri kona president na secretary na treasurer va nga ta yima va ku hi tirhise leswi, a mi te hi endla leswi, hi endle leswi, hi humelele la, hi tsandzeke la. Se ku ri 5 years ku fanele ku hlawuriwa vanhu swantswa 30 months ku nga si va na nhlawulo lowuya wa ku wa wa ku hela ka term ya vurhangeri bya ANC. A ku ri na leswi swi vuriwaka review leswaku hi va langutisa leswaku leswi a hi teke policy yo karhi xana sweswi yi endliwile a yi endliwangi, nandzu i yini, swi tsandze kwini. Ko va ku vo tala hikokwalaho ka leswi nga humelela hi 2005 hikuva Nkulukumba Zuma a va hlongoriwile aka mfumo, hayi ka ANC, aka mfumo hi President Thabo Mbeki, swi endle leswaku vanhu loko va ya ka NGC liya va ya va hlundzukile, va yi endla yo ingaku no yi fane yi vulavula swa vurhangeri bya ANC, a yi tirhi swona. Hikokwalaho na ya leyi yi nga hela tolo, hambileswi a va ri kona van'wani aka media, van'wani kwele ka ANC a va kha va ku no, mara loko a ho vhe hi langutisa na yona leadership yaleyo ku ri no, ku ze hi fika ka 40% hi fike njhani, ene hi ku hi fike na n'wina hi kombeni hi byeleni ku ri why n'we mi fanele mi va ma ha ri kona, kasi a Gauteng na le KZN mi te hi ku tinhlayo tinhlili below 50% swantswa henda leswiya swo ku tatiseriwa komiti laya. So xikongomelo xa yona i ku languta leswaku va tirhe njhani ku fika sweswi. Hikokwalaho mi nga kuma leswaku loko mi yingisela ngopfungopfu report ya Mbalula yi khoma hinkwaswo, NEC, ti-province, yi languta na le ka mfumo, hikuva a yi lava leswaku va vona ku ri a hi nge ni xikombiso va teke decision ya National Health Insurance kumbe ya Bela, so va fanele va languta ku ri no sweswi hi le kwini. Na swi tiva ku president na ANC va ri no NHI yi ta humelela hambi ko ba lexi dumaka, a hi ali. Kambe loko mo languta futhi mi ta kuma ku ri mutswaledi i ri no yi ta humelela, ene ku ta fanele leswaku hina hi humesa xibalo laya ingaku hi kuma ti-tax credit ti fane ti suka le ti ya nghena ka National Health Insurance. Enoch Godongwana wa yona ANC u ri hayi eh ma swi vona ku ri mara eh the middle class va rhwale ku tika man eh va khalanga hala tlhelo va na insurance hala tlhelo va lava security ta vona hala tlhelo va hakela medical aid so mi ri no hi va susela na ti-credit swi nge tirhi ku lava ku lulamisa sweswo ku ri a ku vulavuriwi hi rito rin'we ku ri na leswaku un'wana na un'wana a vulavula hi sweswi a swi lavaka onge ko va xihondzo xa Babel. Yi yi khomeni kwalano hundza hi le vhengeleni hi ku loko se mi languta leswi swi nga vulavuriwa ivi mi languta leswi president va nga pfarisa swona mi twe yini kambe endzhaku ka loko hi hundze hi laha. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi le ku languteni ka nhlengeletano leyi ri koho eh, ya vandla ra African National Congress. Mi va twile tatana Mbazi Mashilowa va ku loko ku tekiwa xiboho xa nhlengeletano ya, ya ku ku va na NGC hi swin'wana swa leswi endlaku ku hi va ya ha ri ya vuntlhanu sweswiwani ku nga ri ya vumakumentlhanu yini ku fana na tinhlengeletano ta vona. A loko swi tekiwa ku twananiwa ku ta kota ku langutiwa ku hi fambise ku yini eh hi ndlela yoleyo eh, eh, loko se ku ta va na minjhekanjhekisano tatana Xilowa ni khensile loko mi ni khomele riqingho rero ku ve na minjhekanjhekisano eh ku ve na tikhomixini sweswiya swa ku taniya ivi president va pfala tolo mina ni yo twa ku n'wina va SACP n'wina hi nga na n'wina la loko se hi ya vulavula swa nhlawulo hi mhaka ku n'we mi ri mi lava ku tiyimela mi ri n'wexe a hi nge he mi lavi ka tinhlengeletano ta hina Kambe mi nga hi nyika xifaniso xa leswi mi nga twa swoho loko president va kha va pfala na leswi ku swi vula yini? Eh ku twisisa leswaku eh, mbulavulo wa president wa ku pfala wu suka kwini wu ya kwini swi lava munhu a languta leswi vitaniwaka declaration ya NGC. Mi ta kuma leswaku declaration ya NGC yi langute swo tala leswi nga vulavuriwa layani leswi vonisaka leswaku xo sungula eh ku aka vuntshwa hi ku ya mahlweni hi mhaka ya ANC ku langutana na lava va nga makhamba va nga swigevenga va ri kwalaya ndzeni ka ANC va fanele va swi endlisa ku yini Ku languta vuxaka bya SACP na ANC ngopfu-ngopfu loku SACP yi te ri no loko swi ta ka nhlawulo yi la ku huma xa yona xitiko. Kambe xi hlamarisaka leswi mi vonaka president va ku hayi yimani nyana i mhako a va ri no hi huma xitiko so hi huma muti hi ta hi ya sweka le swi fani na wena khalanga kwahalaya switandini i kuma ku mi tshama swin'we na vatswari va wena kumbe na vabuti wa wena mara ku na tirhandavula to talanyana se we i la ku sweka le ndlwini ya wena mara i sweka hi ti loko vo va swekile hala i la ku tlhe i ya dya kona that's why va ku va ku eh president hayi until hi twanana ku ri no ha ha ri van'we ya contesta ti-election swin'we kumbe kumbe not loko hi tshama la hi plana ku ri hi ta lwisa ku yini ti-elections mi nga vi mi ri kona hi ku a ni na n'we mi ta twa leswi hi planaka swona ku ve hala tlhelo mi ri mi ta huma xa n'wina xitiko ku ya mahlweni va langute na ku ri xana hikokwalaho ka yini va lahlekeriwe hi tivhoti to karhi ngopfungopfu lava vitaniwaka ti-middle class hi hina ngopfu hi nge ri no hayi ANC loko a yo cinca leswi a yo cinca leswi a yo cinca leswi a ni hi hina hi vulavulaka ngopfu hi hina nga ku hi dyondzekile kambe loko yi karhi yi cinca naswona hi swi lavi hi ri no loko vo cinca va ku a ku hakeriwi xibalo ngopfu hi ri no eh a va swi twisisi leswaku a hi hakeli xibalo la ntsena ni hakela xibalo na le kaya hi ku ni na tindzisani ni na vasesi van'wana i swivuya ni na vavanuna un'wana a nga tirhi ma swi vona swo fana na sweswo so president ko va ku va hlanganisa leswiya swi nga laha ka declaration hinkwaswo va ku no se hi ya hi ya nyimpini loko hi ya nyimpini a hi tekeni magoza lama landzelaka leswaku hi ya mahlweni hi ta kota ku hlula nyimpi leyi hi nga ka yona ngopfungopfu nyimpi ya yini number one ya ku ri loko mi languta a Gauteng na le KwaZulu-Natal. um na le Eastern Cape timasipala letikulu Joni Akurhuleni Tshwane Nelson Mandela na eThekwini ANC yo fuma kambe ku ri hileswaku i mfumo wo hlengeletana so swi endlisiwa ku yini sweswo xa vumbirhi xana vusweti lebyi byi nga kona ni twa un'wana a vulavula hi le Rotterdam ku ri no mati mara a hi le Rotterdam ntsena loko mo nghena holofani i xirilo xexo loko mo ya ka ximawusa mi ta kuma swa fana va fanele va languta ku ri xana loko swi te tani swi endlisiwa ku yini ku na lava va nge ri no pfuka ni tsarisa RDP eh Mandela a ha ri kona a ha ku nghena na sweswi a ni se yi kuma so president va hlanganisa sweswo leswaku hi fane hi endlisa ku yini hi ya mahlweni se leyi hinkwaswo sweswo ni mi twile tatani Xilowa na khensa swinene mi swi andlale kahle swi twala ku a ku endleka yini kambe la ka loko se va sungula ku loko hi va na nhlengeletano n'we mi nga tshuneli a hi ku sungula ka ku fa ka vukati Ee, i ku sungula ka ku fa ka vukati mara ANC la ni ni pfumelelana na yona eh loko ANC i khale yi kha yi ku ka SACP a hi vulavurisaneni loko ku ri ku ku na swin'wana mi nga swi laveku la xikarhi ka vukati lebyi vulani hi swi lunghisa mara leswo mi ku no se mi la ku huma muti eh loko u huma muti na n'wana le ka n'wina le kaya khalanga loko o ze a ku ni huma muti eh mi ku no mara n'wananga a swi ri kahle hi tshama swin'we kwala hi hlayisana a ku bava mina a na ha swi twisisi sweswo la ku huma muti ni karhele swo nsati wa mina a a rhwala tihunyi a ka mati a kela hinkwawo swi endleka mu ku ha swi lunghile eh khalanga va ku khalanga swi lunghile fambani Eh. kambe mi nga ha ri veki la kambe a ni ku heti tatani Xilowa kambe ni na ku mi vutisa n'we mi sungule na swona swilo leswi a mo swi welawela kasi vuxaka lebyiwani loko mi vulavula hi NDR National De eh, Democratic Revolution a, a, a byi vula ku mi fanele mi tirhisa ku yini ku za byi fika se byi tikomba ku nge se byo nyakapfala hi ndlela leyi eh swi ya hi, hi mavonele loko i ri ka SACP i languta leswaku xikulukumba eh ni lo khandziya eh ngwenya eh ku nga ANC ni kota ku pela nambu wa Ritavi loko se ni pele Ritavi kwalaha mahlweni ni ta vona kasi ANC yona yi ri no na ku bebula hi ku ri no hi vanghana lero na tshemba ku na loko hi fike halaha ntsungeni wa Ritavi hi ta va ha ha famba swin'we so hi swo swi endlaku ku mi kuma ku ri NDR hileswaku xana hi endlisa ku yini leswaku leswi a swi lweriwa swa ntshunxeko until swi humelela hinkwaswo a hi tirheni swin'we kasi SACP yi ri hayi ha mi twa mara hina hi na xilogene se hi nga xi teka masiku ndzhaku lexi nge socialism is the future build it now so hi la ku sungula foundation ya hina kwala ANC yi nge ri no loko mi la ku sunguka foundation mi nga aki kwala exitandini xa hina humani mi ya lava xa n'wina xitandi mi sweka swa n'wina kwele kule heyi ya hayi leyi ya ha ri kule no fika makumu kambe hambiswiritano khensile tatani xilowa ha khensa swinene ku va mi tinyike nkarhi wa ku bula na hina nhlekani wa n'wina wu vule wunene a ku khensa mina khalanga a ri ve lerinene a khensa sweswo mi Munghana Lonene FM makomba ndlela va lava hi bula na vona i tatana Mbazima Xilowa lava hi bulaku na vona eh, va kha va hi nyika xifaniso xa hi laha hi ku ya hi leswi va nga swi vonisa xiswona kumbexana na n'we mi nga ni nyika eh, hungu ni kota ku twa ni twe muhumelerisi a ku eh, eh, va mi kombelele mathikithi n'we mi tsakelaka ku ya eMaphungubye Festival eh, ni twa ku mi kombelele mathikithi se mi nga kayeli nongonoko wolowo eh, wu nga si fika makumu hi ta mi nyika nkarhi eh, mi nghena mi ta mi ta kuma mathikithi ya n'wina hi lava ku nyika vanhu vanharhu mathikithi eh, vanhu vanharhu mathikithi loko hi va nyika eh, munhu un'we i ta famba na mathikithi mambirhi se swi vula ku hi ta nyika mathikithi ya tsevu kambe ka vanhu vanharhu lava ha wun'we a nga ta va kha a famba na mathikithi mambirhi. Se ke mi nga kayeli swoswoleswo, n'we mi tsakela ku ya aka ntirho luwa wo hlawuleka ku hela loka vhiki ka Maphungubye Festival. Ya mo tshama mi rhiye ndleve ku hi ndlela yo yoleyo. Kambe hina ha ha ri ku kungeleni hi ri tindlela hinkwato ti kongoma a Bosbokrand, Bushbuckridge, hi laha hi nga ta va hi ri koho. Swilo hinkwaswo swi ta swi kha swi endleka vhiki leri taka hi Mugqivela. Kambe swi tikomba ongeti hi ta kungela, hina hi ta famba ra ha vona. Hi ta tsevukela ra ha vona, hi ya hi ya kota ku va hi hi lunghisa lunghisa ku loko se n'we va yeni mi fika mi kuma hina tanihi vakhanselara va Bushbuckridge hi vone ku swilo swa lungha hi ndlela yo yoleyo. Kambe ke hi yeleyo mhaka mi va twile president wa ANC va kha va pfala nhlengeletano ya National General Council ya vuntlhanu leyi a yi ri le a Boksburg hi ndlela yaleyo a hodela yin'wana ya manyunyu laya. Se n'wina mi ri yini? A hi mi tweneni 0860 002 543. Nongonoko i Afrika wa vulavula. Nhleka. Botbet. Papa mina. Papa mina, twanani. Sorry a hi dyi nkarhi mani ta Botbet. Eh. I number 4 emalini Buffalo. Lexi xi tsakisaka i ku no ku a no lava ku mi khensa va ni hundzisile ku va twa mitileni le kwini le nkonko Botbet mi pfuna rixaka mi le ku hi pfuneni kona. Kambe loko mi byela muhumelerisi mi te mi lava ku ya vulavula yini? Eh, va te liya ANC. E-e i mani u engete ya ANC? A ni hi n'wina mi langaku ku mi lava ku vulavula yini? Va le ku ni va hlamela hinkwavo va ku emtileni number 4 mani Buffalo. Ah, kona wena. Ah, vo va ku huweni va lava yini Eh, va mi hemberile. Eh, mi ve eh mitileni ah, mitileni ah. Mitileni a mi lunghelangi ku va xiphemu xa nongonoko wa muxaka lowu. Xikongomelo xa nongonoko lowu a ndhuma. Hayi, naswona hayi, na swi twa. Na swi twa hikuva a ni amukerile, avuxeni papa. Hayi, mi mi na na hi pfukile minjhani? Hi pfukile papa. Ina mani, mi vulavula na Harrison la. Ahee buti. Eh Eh, ni nghenela mhaka leyi ya ya lava tikhosati lava. Eh. Hi ku hi vumina leswi ni swi tivaka khosati a yi tiyile nkarhinyana walowo ene hi yona yi nga wisa ti-family to tala ti pfariwile hi mhaka ti-union teti teti namuntlha hi vulavulaka hi tona ene loko va ya va ya ku ku vhoteni ANC yi kuma le 40 percent a va ri koko phakathi vona se namuntlha loko vona va huma va ku vona va huma va huma muti wa vona va ya ti endlela vona va ta wina njhani ku va tsandzekile na kwalaha ku tlakusa yona ANC ku yi va yi kuma 50 percent Kambe kambe van'wani va nga ku va nga ku a a a va ta wina va tsandzekise hi yo ANC se va SACP hi vu vona hi vu vona va nga wini. A no va na to ya ti-member ta ta yona ANC na to va na ti-member member card ta ANC. Se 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 so loko ve ndzi languta ha i ku tlanga na swo leswiya. Ku na un'wana a lavaka ku humelela ka swin'wana hi ku va tsandzeke va ri kona ene ti-union leti ni tiva tikhampani to tala ngopfu ti nga pfala hi mhaka yona union yaleyo. Se union yi fanele yi tirha loko ku munhu u qachiwile. Se sweswi va ta va qacha njhani ku va ha rila va ha rila ku kuma mintirho vona va va rila ku ku va huma laha ka ANC va ta qacha va mani? Kambe lava humaka phela a hi COSATU i SACP. Na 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 yona a na yi wela kona kwala ka ti-union teto. Oh e. E se yena ya huma. Se loko yi ku yi huma i i i ta yimela va mani ku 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 laveka mintirho sweswi why yi nga phushi na yona ANC vanhu va lava nga tirhiki va kota ku kuma mintirho then ke va kota ku va yimela e ni khensile Khipu. Ni mi twile papa khensa swinene 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM hi ku haxela wona thwi kusuka studio 1 hi le Masingita Mall a Giyani Nhlekani lowu wa Xikwembu. Eh, a hi ku twi muyingiseri wa mina ku hikwalaho nga ko u angula u ku yini wo sungula un'wana muyingiseri. Eh, nomboro i 0860002543. Mi nga kandziyisa na rito ka 0657443911. A hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi nhlekani. Nga rani a ni nga A ni nga pressangi kona la. Kambe mhaka hi yeleyo miyingiselo wa mina ku nhlengeletano ya ya declaration ya NGC yi swin'wana swa leswi yi swi vulaka hi leswi khumbaka SACP. SACP leyi na yo yi nga eka va ri yini hi yona yi nga ta yi nga ta hetelela yi langute ngopfungopfu ka timhaka leti ti khumbaka matshamele ya nhlawulo ya xawa. Swin'wana swa leswi swi lavaka ku va swi langutiwa ku ya emahlweni. 0860 002543 a hi koti mixer wa mina ku kwalaho yi nga koho tlhelo ra wehe ri yime ku hi ndlela yihi. Mi nga rivali loko hi vuya mahungu ya misava ya awara yan'we swin'wana swa leswi hi nga ta va kha hi swi teka i ti i mahu i ti-voice note ta n'wina ka 065 744 3911 Kasi swin'wana leswi hi nga ta swi teka i ku va hi languta ka mhaka liya ya ku kasi ke a mi dzungudzi yini, ku nga ri ku ka mi nga dzungudzi ka n'we swi le ku vangeni hoyihoyi yikulu la misaveni leyi. He, loko ku humelela khalanga ma pfumela, loko ku ta xayi ma pfumela, mi va mi kha mi lava ku fikelela yini? A mi pfi mi ku va rini? He, mhani Flo va tshama va yimbelela risimu rin'wana va ku mi nga katseli. A hi amukeli yin'wana miyingiseleri. Nhlekani. Hi mamukeleni ka Munghana Lonene FM i nhlekani. Swi tikomba ku ku sungule hoyihoyi liya ya hina ya ya minkarhi yo tala. A hi ku tumikisela wa mina 0860 002543 i mhaka leyi kumbexani yin'wana ya ka X ni ya twa ku ka X ko va angula va ku yini hi timhaka letiwani ku kumbexani mi yo karhala hi tona ku heyi Vhiki hinkwaro leri ka hi vulavula hi languteka timhaka ta NGC ku kha ku vulavuriwa timhaka hi ku hambanahambana ka tona kumbe se mi fike hi la ko ta. Godfrey i ri, Enhlekani Khalanga, sweswi swa vuxaka bya vandla ra SACP na ra ANC byi onhakile. Loko ANC yi endla vuxaka na vandla ra DA se sweswo Bothpet lava SACP a va swi a swi va tsakisitsangi leswi mfumo wa GNU swa mfumo wa GNU Bothpet yona Cosatu a ha ha ri na na timemba ve ri yona na Cosatu yona a ya ha ri na timemba hi Godfrey wa le Gothenburg. A Gothenburg i tin'wana ta tindhawu leti hi nga ta va kha hi jikajika ka tona loko hi kha hi lulamisela Xitsonga Music Awards hi ndlela yo yoleyo. A ni kumbexana ni ta kuma lowo hetisela ni nga siya mahungu ya misava kambe loko a nga si fika halaya i mani ya la ka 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 mathewula dp at sabc co za ni twa ku kona ke lava nga na n'wangulo va n'wangula va ku yini ve ri ku na munhu i nhlekani. Nhlekani Botset minjhani? Hi pfukile papa minjhani n'wina? Hi pfukile pa. A khensa. Mina no va na xivutiso ka sweswo swa SABC hikuva ku na vanhu lava nga na membership ya ANC na halaya ku ta endliwa njhani hi vona loko va huma so kani ku na lava nga na swirho swimbirhi hala na E e a a a ni tivi ku president a va vulavulanga nchumu hi yona ke kambe ni tiva ni twa ingari va vulavule swa n'wanchumu hi yona. Kumbexana loko a ni nga swi twangi hikuva a ni ku na lava hi nge voni mavito ya vona ku vo mani na vo mani ku ri loyi i na xirho ka ANC na halaya. Se swi ta karhata hikuva a ni a nge vi na switiko swimbirhi nge orhi switiko swimbirhi hi nkarhi wun'we so ku vula ku lava SASP va fanele va chuza ku va endlisa ku yini ku loko i wela hala na a ni nge vuli vito ra munhu ku mani na mani vito ra munhu yo Kambe kambe hikokwalaho ka yini mi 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 vilela mi vona onge swi ta tika ku va vanhu va teka xiboho xa ku hayi mina kahle kahle ni yima na SACP hayi kahle kahle mina ni yima na ANC. E swi ta tika botpet kwala ka mina swi ta tika ngopfu ku a ni vanhu ve le vanhu a ni vanhu va lava ku dya kahle wa swa ku i dya hala na so loko va humesa xinkwa hala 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 kun'wana ku ta lamba phela. Kambe loko mi ku vanhu va lava ku dya ni loko a ni a ni mitirho loko i ri na xirho hala na hala swi vula ku na hala wa dya na hala. Eh kumbexana u nga swi twisisi kahle ku a ni loko i ri xirho hala ka SACP na hala ka ANC swi vula ku i tshamisekile. E-e ni vula ku hikokwalaho ka yini mi tirhisa rito ra ku va ta dya hala na hala kumbexana a hi mhaka yo dya i mhaka ya ku va lava ku va lava ku twanani va lava ku tatisa mavonelo ka hi tlhelo ra socialism na hi tlhelo leri ANC yi yimaka hi rona. A ni swi vonisi swona mina sweswo kumbexani swi nga va swi ri tano mara a ni swi vonisi swona sweswo ku heyi swa tika ku that's why mi kuma ku na loko munhu a vekiwa xirho va celebrate ku endliwa tiphati i nga i nga celebrate loko i vekiwe ku ta i ya tirhela vanhu swi loko xi kona lexi xi kumaka. E-e a hi mhaka ya ku xi kona lexi xi kumaka i mhaka ya ku i tsakile ku i ya tirhela vaaki lava i lavaka ku va vona va tirheriwa. Hayi a tivi kumbexana swi nga swi ri tano mara mavonelo ya mina a hi swona a wu nge zi hina vo mpheheleli hi vitaniwa hi ta nyikiwa swakudya. Hi nyikiwa tinyama na yini ni yini. I tsakile mara a nga si kuma ntirho, a nga si hola na muholo wo sungula. The between. The between. Ya, mina mina na orela ka Mbhokoza, sorry. Inkombo to rela khensa swinene awara ya n'we henhla ka nhloko ya kumeni mahungu ya misava na mani Nkosinathi Chauke nhlekani. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Muhaxi swa twakala na yena hi n'wi twile murhangeri wa tiko wa African National Congress. SAPC a yi fambi yi endla swilo swa yona yi ri yoxe yi tshika renewal ya African National Congress na COSATO na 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 SANCO yi ta tlherisela tiko laha ku nga fanela kona kambe no chuha loko ni langute tiphilara ta kahle to fana na mhani Popi Ramathuva va Thulas Ncishe va Buti Maimane so like nonetheless ni happy ka vanhu vo fana na second deputy eh, eh, second deputy Nomvula loko a hi vule straight a ku hayi a yi vi kona eh, yona leyo ya vona kambe yena salaka African National Congress ya mahlweni na ma-African National Congress ha khensa. Indenga khalanga na muhumelerisi a mhaka ya eh ma-communist na ANC swi tifanela hikuva ni yona kahle kahle ma-communist yi nga SACP lexi vona a va langute ngopfu xona kumbe va nga languta ngopfu ka xona i ku va ni va kumeka va karhi va famba va ya le palamente le va kha va kuma switulu sweswi va nga ta fika le mahlweni ku tlhela ku nga vi na lexi va xi tirhelaka tiko ku ri hava service delivery Swa fana ku famba ka vona na ku va va nga fambangi a swo va a swo pfuna tiko nchumu wo fana na mina ni pfuni a ku hava lexi va ni pfunaka hi xona mintirho yi herile tanihiloko va SACP va khumbeka futhi va ri involve ka timhaka ta ti-union a ku na nchumu lexi va nga tirhela tiko ri xona a swi ri kahle minkarhi yaliya ya khale ti-union ka ha ri vo tatana Xilowa va nga se huma hi vo ma 96 kwala a ku ri ri kahle union a yi tirha yi tirhela tiko yi tirhela i nhlekani ya botpet xikan'we na muhumelerisi kwala studio e botpet um nhlangano wa sacp na nhlangano wa cosato va nge pfuki va humeni ka xinakulorhi na va na vandla ra anc leswi swi nge le ku humeleli swani hi vandla ra ra hi nhlangano wa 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 sacp vo va ku chaviseteni ku ri ku na ku na leswi va nge le ku swi laveni leswi vandla ra ANC ri nga swi endliki ene loko langutisile maheteleleni va ta hetelela va ya tshama hansi va fika va veka swipimelo leswi va swi lavaka ehenhla ka vandla ra ANC ene loko ni langutisile ANC va ta va nga hetelela va yi va pfumela hi ku ri eh na sweswiwani va chuhile va le ku tsekatsekeni hi xiboho lexi SACP va tikombaka va ri ku xi tekeni xa ku ya nghenela ti-election mara loko ni langutisile SACP na vona va hava nenge lowu va nga yimaka hi wona ka ti-election lero maheteleleni va ta tlhela va va twanana ANC hi yona yi nga ta ya ka ti-election yi ri yoxe SACP va ta va ta reversa xiboho xa vona inkomu mina xikala vito kwala ni nga kona Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela i 12 wa timinete kumbe awara ya n'we ma yingisele xitichi xa n'wina xa xirhandza ni khensani no ka va ni ta butpet nyana kantsongo hi ku business manager ya hina MDK va tshame ku lungha la ku hi tisela kumbe ku hi hlamusela hi leswi swi nga humelela eka siku ra namuntlha avuxeni no mi amukela ka Munghana Lonene FM. Avuxeni, avuxeni, hlekani ka vayingiseri. Mi pfukile? Ah, no, we are pushing as usual. Ene mi titwa njhani namuntlha? Hi tsake ngopfu, especially for this partnership because it's something that we've been looking forward to as the SABC, particularly Munghana Lonene FM. As you know, the Marula Festival is staged in Ba-Phalaborwa Greater Municipality. So for us to be able to play in this big space and support the messaging of government is quite appreciated. Government supports us. I mean, you would know, Limpopo Tourism Agency sponsors the Xitsonga Music Awards, the Thobela FM Gospel Festival, as well as the Tshivenda Music Awards. So for us to be able to push and continue this pas- uh, partnership is quite great. So today we are launching MLFM as a, an official media partner with Tobela and, and um, uh, Palapala supporting the work that MLFM will be doing for the Marula right. Festival. Yes. Mm. Ku va hi tinghenisa ka vuxaka byo fana na lebyiwa hi ku hi swi vonile vuxaka lebyi mi nga byi aka lembe 2025 hinkwaro nkoka wa swona wa ku va hi tikuma hi nghena lomu loko ri swikolweni hi ri kona loko va ku na nseketelo wa tinqambi hi va hi ri kona hi wihi tanihi SABC Look, uh, we, we the only public service broadcaster in the country, and we are sitting with a market share of 76% out of the 3 million radio listening population in the province. So that tells you that if you are doing an event or you are doing any form of um, engagement as government, you need the SABC, particularly Munghana Lonene, to be a part of it. Mm. But also, we've made a commitment to our listeners that we will be a go-to place to hear everything that is happening in this province and in this country. So the fact that we are able to partner with them means we are advancing that um, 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 that, that that role to ensure that our listeners are not getting information secondhand. They get it firsthand from us as Munghana Lonene FM as the SABC. Mm. But also we play a much bigger role in the society. We are the ones that the people trust. We are the ones that the people want to hear the information from. Yeah. Like for instance, the lineup is launched now. No one knows what the lineup is if they don't have social media. Yeah. So they need to be hearing it from us as Munghana Lonene FM. So this kind of partnerships really they grow us as a, as, a, as the SABC and they also grow us as the station. They also instill that element of trust um, and reliance that we've promised to our listeners. Mm. ya swi tiva swa ku loko hi ri kona tanihi sabc ngopfungopfu loko ku ri limpopo khombo yi helerile swilo swa hlamarisa swa humelela kambe ku fika sweswi ku fika ti-14 ta march i yini leswi mi ngo a hi swi languteleni swi ta va swi ri kona hi swi vona ku himpela ku na vuxaka xikarhi ka hina na Marula Festival? Day by day updates in terms of what the festival will entail. Mm -hmm. I mean, the work has not just started with the Marula, it started also with the Mapungubwe. Remember, Mapungubwe yeah. is all the combo stations mm. there, Thobela Mungana and Phalaphala. Mm. But also, more and about that, the great work that government will be doing with um, the municipality locally, you'll see that. As you know, Munghana Lonene FM is very popular with takeover weekends. Part of that will include um, the different takeover uh, weekends that we'll be engaged in. But also over and above that, I mean, you've got the marathons, you've got the planted tree campaigns yeah. and all of that. We are also going to be um, involved in that kind of a lineup. All right. Yeah. So what are you excited about mostly? Ni vula ku mi tsakisa yini ngopfu n'wina loko swi ta ka timhaka ta Marula Festival na vuxaka lebyi byi akaka ni nga si mi tshunxa. No, look, um, marula trees and marula as general is a very part, a very big part of our heritage. Yeah. I'm not excited about drinking marula, but I'm excited. I'm excited that out of this entire project, we are the ones that are going to be yeah. connecting the people. But personally, I'm excited about the lineup. I'm very big when it comes to South African music. I'm mm. very big when it comes to local artistry. So the fact that our lineup is still dominated by, you know, local artists, that gives me the greatest love and appreciation, particularly of the fact that it's not just the celebration of the music, it's also the empowerment of our local artists yeah. that really rely on these uh, festivals uh, for them to grow. Mm. Thank you. Thank you so much nkarhi wa n'wina mi hlayiseka se va mi lave va va tekambirhi se mi ta I'm going there now. Inkomo. Thank you. Mingisero wa Munghana Lonene FM lava hi vulavula na vona i business manager ya Limpopo Combo va hlamusela vuxaka lebyi byi tsakisaka swinene ku va va byi aka na mihlangano yo hambanahambana ngopfungopfu loko swi seketela tinqambi leti humaka la xifundzenikulu xa Limpopo mi ta mi nga hlamali loko hi karhi hi endla vuxaka hinkwabyo va ri va vula leswaku Hikokwalaho ka ku va vayingiseri va makumetsevu-nharhu wa tiphesente va Afrika-Dzonga na xifundzankulu xa Limpopo xa xifundzankulu xa Limpopo va ri va karhi va yingisela SABC, swi endla leswaku tikhombo leyi yi va na nkoka ku tiyisisa leswaku yi nyika vayingiseri vuxokoxoko lebyi faneleke ku va tshama va ri na vutivi na vuxokoxoko loko swi ta ka leswi humelelaka exifundzhenikulu xa vona. Xin'wanyana i ku lexi tsakisaka, va tsakisiwa hi leswi hina tanihi SABC hi nga hlawuriwa ku va hi rhangela pfhumba leriwa. Ku rhangela yona Munghana Lonene FM hi ku seketeriwa hi Phalaphala FM na Thobela FM naswona Marula Festival yi ta humelela hi ti 14 ta March. Van'wana lava nga rhambiwa ku va ta nyanyula ntshungu na ku mathikithi se ya xavisiwa sweswiwa hi nomu lowuwa Kasi leswi hi nga langutelaka swona i ku va hi vona vonhu vo fana na Makhadzi, Bliss Boy, vanhu vo fana na Mantsakosi va bukiwile, uh, Metro Beats, RSA, Greater Gagashi ku katsa na Ringo Madlingosi, va Pleasure Tsama Nyalo na van'wani vo tala. Se va ri mathikithi mi ma xava Computicket naswona sweswiwa se ya kumeka mathikithi ya kona lomu mi nga ma xavaka kona. I Early Bird i 150 lawa ya ta hatla ya hela kumbe ya hatla ya pfala kambe thikithi rona i 200 rand. Va ku ma xaveni makhisimusi lawa ya nga si eh, mi dyela mali ya n'wina hinkwayo. Khalanga Pat Mathebula hi khense swinene nkarhi lowu mi nga hi nyika wona na wena Ncindani. Vayingiseri mi hlayiseka mi hlayisana mi rhandza mi rhandziwa. Tata. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. I ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela languta ka ha ri 23 timinete ntsena ku bila awara ya 13 e a va nga ni byelangi leswiya hi yo mhaka ni nga vulavulangi hi swona muyingiseri wa mina ni khomile ku va hi kavanyetekile eka nongonoko lowu se a hi fambisa xiswona um se a ni nga swi tivi ku ta ndleka sweswi nga ndleka na ku ku ndleke yini a ni swi twangi hi ku laha ni nga kona a ni koti ku twa ku ku endleka yini kambe Leswi ni tivaka swo i ku hi ta twa ti-voice note leti ti nga sala, hi ta twa ku mi rhumele ti-voice note ku yini ka nhlekani wa siku ra namuntlha loko hi kha hi languta ka mhaka leyi hi bula hi yona. Kusuka kwalano hi ta kota ku nghena ka xiphemu lexiya ni nge te ri hi ta va hi kha hi kota ku va hi landzelela xona endzhaku ka hafu ku bile awara ya 12 nhlekani lowu. A hi tweneni muyingiseri ku lava nga rhumela ti-voice note vona ve te yini. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM, tanihi sweswi a ni nga ku byela ku loko ni ri haleni a ni twi nchumu ku ku endleka yini. Eh, ti-voice note ve ri ti tlangeli eh, hina hi nga ha ti twi haleni kambe ha khensa swinene n'we mi nga kota ku va mi rhumela ti-voice note totoleto. Hi lava ku ya twa mhaka liya ya ku va hi langutaka timhaka ta eh, madzolonga ku ya hi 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 rimbewu i mhaka leyi ni nge te hi ta bula hi yona hi hafu ku bile awara ya 13 nhlekani lowuwani hi kota ku twa ku loko ku ri na madzolonga ku ya hi rimbewu ku hi yisa ku yini mahlweni hi huma njhani ka xiyimo xo xolexo kambe sweswiwani a na ha lavi ku va hi vulavula hi timhaka letiya ta um ku pfariwa ka nhlengeletano um liya ya um National General Council um hi ndlela yaleyo NGC loko yi pfala President va vulavule timhaka to tala, tin'wana ta toho hi leti hi nga vulavula hi toho loko hi bula na Tatana Mbhazima Shilowa, kasi tin'wana hi leti kumbexana hi nga bulangiki hi tona. Hi nga tsakela ku twa tlhelo ra wena ra mhaka ku we u angula ku yini eka mhaka yoyoleyo. Se hi ta teka riqingho rero ka 0860 002543 ivi kusuka kwalano hi ta ya ka tinhlokomhaka ta mahungu ivi endzhaku ka sweswo hi ta hetelela hi ya kuma mbulavulo luwa ni nge te hi ta va hi kha hi langute wona eka nhlekani lowu mbulavulo wa hina nhlekani lowu hi waluwa wa ku ri eh lava va nga khoma xikhiya xa ku kumbexani ku nga herisiwa madzolonga eh ku ya hi rimbewu eh van'wani ve ri i vaxisati se loko ni vutisa ku hikokwalaho ka yini mi ku i vaxisati ve ri i vaxisati hikokwalaho ka ku va ku langutiwa timhaka ta ku loko ku ve i vaxisati swi vula ku ku loko va gangisiwa a va hambani na ku pfumela ku ve va swi tiva ku i nkata swimanimani lavaya va va gangisaka. Ve ri vavasati loko mo yi tshika sweswo hi madzolonga ya nga hela. Se xivutiso ku ta va ku i ntiyiso ke ku n'we tanihi vaxisati ma rhandzana munhu a ri munhu wa munhu na swoho i ncini xi ndlaku ku mi va na mi va na vanhu vambirhi loko mi ri vaxisati mi ri na mi va na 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 vavanuna vambirhi vanharhu mune Mi va mi va mi kha mi lava ku pfala vangwa rihi leri ri nga kotekiki ku pfariwa hi munhu wun'we ntsena hi ndlela yaleyo. Se nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela 0860 002543 i mhaka leyi hi nga ta bula hi yona endzhaku ka tinhlokomhaka ta mahungu hi ndlela yo yoleyo. Eh, swi tikomba vayingiseri lava va me a va kha va yime ku lungha ku lava ku ta fona Eh, a va ha ri kona a ni tivi mi fambise yini vayingiseri kambe hina ha lava ku teka riqingho rero ka 0860 002543 ni komberile ku khomeriwa ku va hi kavanyetekile eka nongonoko nkhuluko wa wona eh lava va fanele va swi lulamisile vo loko va nga swi lulamisi hi nkarhi se hi yo mhaka hi kavanyetekile kambe a hi ta va hi kombela ku hi ya mahlweni se ni hi ya hi kota ku twa ku n'wina leswi mi hoxaka xandla ka swona Hi swihi loko hi kha hi vulavula ka nhlekani lowu? 0860 002 543 hi ndlela yaleyo. 27 timinete ntsena ku bile awara ya 13. Ta ri teka riqingho rero endzhaku ka leswi. Xana ku na nongonoko lowu nga wu kayela? SABC Archive yi xavisa ku kandziyisa minongonoko leyi u nga yi kayela. Ku kuma vuxokoxoko, hi hlanganisi na Happy Masiya eka 015 290 0027 kumbe u rhumela email eka masiyah at sabc.co.za. Xana u xavile thikithi ke? Ku lo sala ntsena nhungu wa masiku leswaku hi ya hlangana eThulamahashi Stadium hi ti 20 ta December 2025. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Munghana Lonene FM, makombandlela. U kayele leswi eka Afrika wa Vulavula. Mehe ni wun'wanyana wa lava va nga khanga va xanisiwa. Ndzi tsandzekise hi va xinawu mehe. Ndzi yile ndzi ya report-a maphoriseni, hi ya court. Va emaphoriseni loko ndzi ya va ni nyike a papila ra ku ndzi ya ka dokodela. Ivi dokodela va fika va tsala ku ndzi biwile, ndzi vavisekile. Loko se hi ya ka a court va fika va ku a ku na vumbhoni. A wu nga ta va na vumbhoni Boet munhu a ku bele ndlwini a khiyeri vanhu ndlwini. Kambe a ku nga ri na a ni ri mi ri a ku ri na tsalwa ro huma ka dokodela. A hi vumbhoni byo kenela ku munhu loyi tshoveke rimbambu, i tshomeke voko, i pfimbile, i ndleni. A na a hi vumbhoni byebyo. A ku ri byo vumbhoni mara va tiva lava munhu loyi a nga swi vona. Ene loko ndi ta va a ndzi bile a khiye rivanti loko a ndzi ba ndzi hume hi fasitere. Swiyakelani i i i i vanghani va yena va tile va ta va ta swi vona swa ku i ni xanisile mara loko va ku va fanele va ya nyika xitatimende a va zanga va yi. U swi vona swa ku laniwa se ti bihile ni swi vona ni hume ndlwini ni nga mbalanga bootpad ni nga ha ri na mhaka ku ku humelela yini hi ku chava vutomi bya mina. Palamende ya Rixaka, leyi i Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM makombandlela nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makombandlela a hi ku twi mingiso ra mina ku u angula ku yini mhaka leyi ni lavaka ku hi va hi bula yona i timhaka to toleto ta ku va hi lwisana na timhaka ta madzolonga um ku ya hi rimbewu mhaka ya madzolonga ku ya hi rimbewu i mhaka leyi faneleke hi yi lwisa hi tindlela tihi kumbe tihi leti hi nga na toho um ku endla leswaku hi ze hi kuma um rimitsu ra koho kumbe laha swi nga ta helela koho hi ndlela yeleyo Loko ho ka hi nga koti ku endla sweswo, a hi ku na laha hi nga ta ya kona tanihi rixaka. Va mhani loko va tshamile va chuhile lava nga kona. Se loko va chuhile va chuhisa hi yini? Va chuhisa hi matikhomelo ya hina na hi leswi milawu yi fambisaka xiswona. Se ni lava ku ta ku hi bula nyana kantsongo ngopfungopfu na ka n'wina va mhani. N'wina mi nga ni yingisela sweswi, kuma ku ni yingiserise leswiwani i na munhu i n'wi langute xikandzeni i ku papa Junior. Mara wa swi tiva ku Junior loyi nge papa yena a hi wa yena. Mi va mi kha mi lava ku fikelela loko a ya swi kuma ku ya endleka yini? Eh? Hi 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 leswi hi leswi hi lavaka ku hi bula hi swona loko hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya mbirhi kwala ka Munghana Lonene FM komba ndlela ni ku haxela vona thwi kusuka la aMasingita Mall hi le Giyani kambe sweswi a hi twi ku eh, mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ya ta va yimisekweni hi ndlela leyi nhlekani 0860002543 ni teri ni mi kombelerile vaxisati ka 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 muhumelerisi ku eh, hi vulavula na n'we ntsena ni lava ku vulavula na n'we ntsena ku fika sweswi eh, nomboro hi leyi 0860 002543 ve ri mavavangi va madzolonga ku ya hi rimbewu hi n'wina Hi, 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 hi laha rimitsu ri nga kona. Ve ri, Hi n'we mi swi sungulaka, hi n'we mi swi tlhontlha-tlhontlhaka, eh, hi n'we mi swi amukelaka. Se xivutiso ku ta va ku, loko ku ve i ntiyiso ku hi n'we mi swi tlhontlhaka, hi n'we mi swi amukelaka, swi vula ku mi nga tlhela mi hi pfuna n'wina ku va hi herisa mhaka leyi. Se ni lava ku twa n'wina ka 0860 002 543 nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela. Eh hi kota ku twa ku mi ta hi kota ku hi pfuna ku hi kota ku tiva ku ku yisa ku yini mahlweni ngopfungopfu loko hi langute xiyimo lexi xa ku eh president va ze va ku eh lexiwani i xiyimo xa khombo va kha va vulavula hi timhaka ta madzolonga ku ya hi rimbewu se ni lava ku twa n'we va xisati ni lava ku mi twa eh ku hi kota ku twa ku kumbexani loko ku ve hi n'we u nga khoma xikhiya A hi ta kota. Hi n'wihi phela mi dyondzisiwaka xikolo? Loko se mi dyondzisiwe xikolo hi munhu loyi a nga ri ku type ya n'wina, loko se a mi dyondzise xikolo mi ku ri kho mi swi vona ku a hi type ya n'wina. Hi n'wihi? Hi n'wina mi akeriwaka yindlu hi munhu loyi a nga ri ku a nga a nga ri ku type ya n'wina, loko se yindlu yi herile mi kota ku swi vona ku munhu yaloye a hi type ya n'wina. Hi n'wina mi pfumelaka ku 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 va mi gangisiwile hi munhu, mi pfumela ku ve ma swi tiva ku mi na munhu. Hi n'wihi? Se ni lava ku twa n'wehe kwala mi nga kona. Nomboro hi leyi, 0860 002 543. Ve ri yin'we mi nga khoma xikhiya xa ku hi nga herisa madzolonga lama. Hi nga se nghena ka milawu, hi nga se nghena ka nchumu. Loko munhu a ku gangisa i swi tiva ku i na munhu, i ala. Ene a wu zi u n'wi byela ku i na munhu, wo ala. Hi ku loko u n'wi byela ku i na munhu, u n'wi nyika matimba ya ku swi vula ku loko munhu luya a nga ri kona, a wu ta n'wi pfumela. Se a hi ku twi miyingiselo mina 0860 002543 ni te ri ni lava ku twa vaxisati ku sungula a ndzi se lan'wa ku um ku ta kota ku nghena vaxinuna e-e na ha lava vaxisati sweswi. um muhumelerisi wa mina loko a mi byela ku wa xisati a fikile layinini se ni ta sungula ku mi teka wo sungula hi loyi i nhlekani Ahee, papa. Minjhani mani? Hawa, hi pfukile ka pfuxela vo. E pfukile. Eh, ni ta ku i munhu wa misava la. I munhu wa misava. Eh, nhlokomhaka leyiwani na yi twa mara me ni vona nga ku xilo xikulukumba lexi xi endlaka ku ri ku va na mindzolo na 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 madzolonga laha mindyangwini i marhandzu lama ya le handle. Ma tiva loko munhu a tekile a ri na ndyangu wa yehe, loko ko herisiwa leswa marhandzu-rhandzu ya le handle leswiwani, ku nga va na ku rhula emindyangwini. Marhandzu lama ya le handle lama hi wo ya hahlulaka mindyangu swinene. I ku u ta kuma papa laha va na ndyangu va suka va ya xisana na van'wanyani, laha kaya se a ka ha vi na ku rhula. Se hi swo leswi minkarhi yo tala u kumaka leswaku swi vanga ku ri ku va na ku holova laha kaya, ku za ku va na timbolovo, ku za ku ku va na ku dlayana. Kambe leswi mina ni nge le ku vuleni swona mhani ni ri, va xisati hi n'we mi nga khoma xikhiya. Se loko a ri wa xinuna a rhandzana na munhu a handle i munhu loyi a rhandzaka na yena n'wansati se hi yona ni vulaka swona ku n'wansati i pfumelela yini hi yo mhaka ni kha ni vitana n'we mi nga vulavuli hi vavanuna vulavulani hi n'we vavasati hi ku hi yo mhaka ni nyike n'we nkarhi wa ku va mi vulavula tanihi vavasati Oh, hi swon'we papa na swi twa mara a ni ta ku vavasati na voho loko va tiva ku ri munhu i ni ndyangu Loko a ku vulavurisa, u nga pfumeli hikuva ni u ta va u ri karhi u swi tiva ku ri u n'wi hahlulela ndyangu wa yena. Inkomu ni khensile ku nghena Nkomu. Inko, inkomu mhani, kambe mhaka-nkulu leyi hi nge le ku vuleni yona eh, leyi, leyi yaleyo i yin'wana, kambe leyi hi nga ka yona hi leyi ya ku wansati i na munhu a gangisiwa hi wun'wani a pfumela se a kumeka a ri na vambirhi. Hi loyi un'wana muyingiseri. Nhlekani. Ahe, minjhani Butshesa? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. A khensa. Eh, eyi hi vulavula na na Precious Records. Eyi hina vavasati eyi Butphete eyi ku na hina problem leyikulu. I ku kahle kahle loko wo va i karhi i hanya na munhu u kuma ku munhu yaloye kumbe a nga tirhi swona i ya i ya kuma un'wana loyi a tirhaka ku tlula luya hi swo swi fikaka swi onha hi ku luya i ku ndlela ho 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 mi n'wi kuma njhani mi ri na luya a ni mina luya mi n'wi kuma njhani loyi a tirhaka hi hi loyi munhu a nga tirhi kahle ku ya hi sweswi mi nga ku vulavurisa swona se xivutiso i ku loyi se a tirhaka kahle mi n'wi kumisa ku yini mi ri na luya un'wana Bothata vavanuna a va na problem hi ku hambi ho va byela ku hina vanhu munhu i ta ku gangisa hi mali va hi kokakoka hi mali problem i ku hi ku rhandza ngopfu mali hina vavasati se se i ku kokakoka ho i ku kokakoka hi mali njhani hi ku n'we n'we mina munhu mina munhu wa n'wina o ka nga tirhi he se se swi vula ku ka nga tirhi mi ti tshamela mi ti tshamela swin'we kwa kaya nga yi helo ivi n'wina mi sindzisa mi lava un'wana munhu loko se mi kuma un'wana munhu mi n'wi kuma hi leri nge yini mi lava yini ka yena mi lava mali hi swo mi vulaka swona i mali botpet a ni va hi fositela botpet hi mhaka ku loko hi va byela ku hina vanhu munhu a la ni nyiketela mali ku ni ta kota ku huma ka lowo ka nga ri na mali hi swo swi endlaka a swi koteki a swi koteki mi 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 va mi kha mi yi tekela yini n'wina mali hi ku mina munhu mi yi tekela yini mali mina munhu n'wina kasi a mi kolwi hi sweswitsongo mi nga na swona a kolwa butsepi a kolwa leswi swa misava swi nga ti talela Sese, bye bye. Inkomu sesi. 0860002543 ni ta teka un'wana muyingiseri kambe ni pfumeleleni sungula ni hundza hi laha. Nguva leyi endla khisimusi ra manyunyu hi Spar na ti-Super Savings ku fana na 450 gram Vukumu Weet-Bix Original hi 26 rand 99 ntsena u hlayisa 9 rand hi ti-Spar Rewards kumbe 1 kg Baker's Choice Assorted Biscuits hi 139 rand 99 hi ti-Spar Rewards. Mintsengo leyi yi kumeka ku ya fikela ti 28 December 2025 loko xitoko xa ha kumeka ku na swipimelo. Xikongomelo a hi ndhuma, ho lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pat Mathebula. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi amukeleni un'wana muyingiseri eh hi twa ku ye angula a ku yini hi teri hi le ku buleni eh mhani van'wana va ha ku famba sweswi kwala ve ri n'wina vavanuna mi fika mi va gangisa hi ku mhakakulu ve ri xikhiya xa ma xa madzolonga ya ya ku ya hi rimbewu ya nga xi nga hela hi ku xi khomiwe hi vaxisati hambana na ku pfumela un'wana munhu mi ri na un'wana se ve ri i va yi ri na nuna wa wena a kha nga tirhi kahle ivi ku ta un'wana wa macheleni ku humelela xayi na mali ya yena eh se ivi n'we mi lava ku eh, mi, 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 mi patsela hileswo luya wo ka nga tirhi kahle ma n'wi lava na yena mara na xayi loyi a nga na mali na yena ma n'wi lava njhani 0860002543 i nhlekani Ahe. Ahe sesi minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile sesi wa mina. Eh. Mi ri yini n'we? Eh, wa phete swilo swa vutomi swa karhata. Ku karhata yini? Ku na swilo swimbirhi evuton'wini leswi nga swona swi nga khoma khiya ka munhu wa xisati na munhu wa xinuna. Yeah. Ni rhandzana na ni na nuna loyi ni tshamaka na yena. A nga tirhi. Halaya ndzeni ka yindlu swi kahle mara va hava mali Ey. ivi ni ya hlangana na loyi a ngo u na mali e ivi loko ni pfumela laha ku nga na mali i nandzu naswona hi ku lavaya va kona mara va hava mali mara mara va na yindlu ya kahle vana endzeni ka yindlu ha 100% se se a swi koteki ke ku ku se mi ndlisa ku yini hi ku ni le ku tivutiseni ku loko mo fika mi kuma ku na lava va mali va na yindlu ya kahle ke kumbe endlwini va kahle ke mi ya ndlisa ku yini hi hi ku hikuva ta tika hala ya kaya loko no kuma ku hala swi tshamisekile davulu swi kona ku na mali ku na timhaka halaya phela naswona ku tshama na munhu botpete ku ri timhaka ta ku a ndzeni ka yindlu i munhu wa swa vutomi hinkwabyo swilo sweswo ene ni ta pfuka ni nga tiphinangi hi nchumu kambe a mi swi koti ku huma ke mi ku hayi okay hi leswi munhu hi loyiwani eh a, eh, a nga na mali ni lava mali ivi mi huma mi ya mi ya yima handle se mi sungurisa kahle mi ku hayi se ni le ku laveni n'wina mi lava ku kuma wa mali mi ri na luwa wa wa le ndlwini e a ni lava va mali ku nga kuma ku a va lavi leswa swo swo hi tshama swin'we lavaya vo lava sweswiya swo nyika mali hi kha hi ti hlekela kwalomu hi nga ta hleka hi nga ta hi ya hlangana kona kahle kahle ku va ku ri wihi loyi mi n'wi rhandzaka Loyi ni n'wi rhandzaka hi yaloye ni nga tshamaka na yehe kaya mara ku na swin'wana swilaveko swin'wana a swi a va swi fikeleli. A ni ve rirhandzu loko munhu ze n'wi rhandza a wa ha voni rirhandzu a ri voni rirhandzu a ri tilaveli swa rona ri roxe rirhandzu rirhandzu ra amukela se ku tsandza yini n'wina se mi va mi ri ka rirhandzu rihi Khale ko ku ya ka va mhani na va papa hayi hina va sweswi. O n'wa mina rirhandzu ke? Rirhandzu ra ha ri kona sweswi Botpet. Vanhu sweswi va lava mali, loko a nga lavi mali swi vula ku loko a tshama na n'wina mi nga ri na mali swi vula ku le ndzeni ka yindlu mi kahle. Hi swona mi fanele ku swi tiva sweswo. Rirhandzu leriya ro na va rhandza Se vana va ka se hina swi a vula va ha ri ku kona. se swi vula ku like ro mi swi kuma hinkwaswo ndhawu yin'we mi ri a ri kona. Ah, ku hava a swi ene a swi tali a mi nge swi kumi sweswo a swi kotlani. ya ni mi a swi kotani sweswo mi kuma ku munhu u 100% ka swilo sweswo swimbirhi a swi talangi se hi yo mhaka se se hi ta huma njhani hi ku hi le xiphiqweni xa xa ni vona n'wana ni rhumela nhloko a ku nhlokomhaka ya kahle leyi hi rona rimitsu ra ra GBV se hi ta huma njhani ke hi ku hi lwisana na madzolonga la la a hi nge humi botpet hi ku a ni loko se va swi kumisa sweswo va swi twa ku ha lava va mi siya lava famba va ya tihunyini ene a na swi bohi ku hi famba hi ya thavhele kumbe hi hlangana ka malamulele kumbe a giyani a swi lungha ni vuya ni ta tshama kwala Eish. Eh. Se ma swi vona ku mo nghena ka timhaka ta ku vanga madzolonga hi vomu mi kha mi swi tiva ku leswiwani loko dyo swi kuma khalanga dyi ni dlele leswi Dyi ni dlele mara ni ta ndla njhani hi ku a ni la ku ni le ku laveni ka ntsako kahle kahle. Hala ku laveka ntsako wa mali, hala ku laveka ntsako. Ntsako. Sesi wa mina fambani. Bye bye. Hi swona, hi swona but Iko. Xikwembu a wu hi pfunike i hi ringeta ku hi nyika hinkwaswo swi ringanini. He? A hi amukeleni mhani. La hlekani ka mhani. Ahee. Minjhani sesi wa mina? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile sesi wa mina a khensa swinene ku mi bele riqingho. Rito ra n'wina ri rhombe ngopfu leswo swa swa tikomba ku leswi mi lava ku ni byela swona hi ni ta fa a hi mi tweni sesi. Ma tiva swi hana hi ku yini botpad a ni? Yeah. I ku wa kuma i kha i ri na munhu kha i hanya na yena. Ivi a fika laha a endla oho i va wo hanya na yena kumbe mi va mi kha mi rhandzana kasi kasi mi le ku deni ka yini kasi n'wina la handle a ni loko mi rhandzana mi hanya swin'we mi kha mi Oh, hanya okay. swin'we mi kha mi rhandzana ma swi vona Yeah. i ku fika ku va a va na swihoxo ka wena so hi mhaka ku a hinkwenu kota ku rivalela i ku hi mhaka ku a ndzi lava ku n'wi tshika loyi hi mhaka ku kumbexana hina vana hi tekanini a ni lava ku faya muti wa mina swantswa ni kuma la nga ta tsakisa mina ma swi vona mara ni kha ni tshama na yena lowa ma swi vona ho ho yima ni mi twisisa kahle loko ko tshika ku ndleke swihoxo swin'wana ivi n'wina mi mi ku hi ta rival hi ta rivalelana kambe a hi nge rivali se hi mhaka ku a mi rivalangi mi ku loko ku ve a hi nge ni nyikeni xikombiso xa swihoxo xo fana xo njhe hi loko a a hoxe yandla yini lava va va nga na mali va nga na rikhama mahlo vavanuna mehe a kuma munhu ma swi vona ivi i swi kuma ivi i n'wi rivalela mara hi mhaka ku swi ku vavisini wena a wu n'wi rivalelangi ma swi vona oh se na i tlhela i kuma un'wanyana mara i nga fayi muti wa wena ma swi vona ivi i vheta i tsaka se mi va mi kha mi n'wi kumela yini ke hi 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 ku kasi loko loko munhu i nga n'wi rivalelangi i fanele i kuma un'wana a ni lava ku tsakisa wena phe wena nge vheti ku mina famba ni famba kumbe ku na vana la kaya hina muti hi akini se mi lava ku famba muti wa mina hi mhaka ku loyi a nga ha ni tsakisi kahle swa njhani kuma loyi a nga ta ni tsakisa na yena i va ni tsakisa va ri two lava wa mina vo hi kurisa muti hi kurisa vana swi va kahle ivi na munhu luya vanhu va le handle a tsakisa mina a focus-a ka mina mhaka ku mina lava loko hi tshamile hi ta bula vana lexi vana lexiya loko ni ku na luya va ni byele ku vana lexiya na lexiya i ri we i lava yini ma swi vona attention yi va ka mina se se swi sweswo vulavisisi byi kombe ku hi ro hi ro rimitsi ra madzolonga ku ya hi rimbewu se hi ndla yini not swa ku loko vana va va kuma ku kumbexani hi humini hi kume van'wanyana as na vona loko va humini va kume van'wana hi nga va vaviseki a vo swi amukela va hi tshika ke a wu nge va ta njhani va mi amukela va ta yini va hi tshika e vavanuna ve ri na n'wina loko mi kuma mo va amukela mi va tshika leswi vutomi byi mara n'we mi tsandzekile ku tshika a ni n'we mi va tshikangi phela n'wina n'we mi va rivalelangi a ni mi le ku va rihiseleni hi mhaka ku ndla sweswi mi ndlaku va nga swi voni a ni n'wana na n'wansati va fani bot phewo i mhani ti hleketelela vana va wena ku ri loko no famba ni siya vana hambi va ta va ya kaya ka ya va papa swanjhani swi na la kaya vana va hambi va va na le kaya ka vona va na vatswari va vona ma swi vona ene swa tika ku ya sungula hansi leswi minkarhi yo tala leswi minkarhi yo tala va hetelelaka va hela va ri hana wun'we mutswari mi dlayanini n'we vambirhi a swi nedi ku hi za hi dlayana a na loko va endle swilo swa vona a hi va dlayi ha va tshika na vo a va hi tshiki a swi swi nida ku dlayana E-e kambe a ni ngo sweswi hi le ku vulavuleni hi leswi nge le ku ndlekeni ka sweswi ve vanhu vanhu e a va swi tshike na mina loko ni tshame la ni vula tani ni ri loko wo tshika i kuma ku swilo swa wena swi fambisani ku ya hi leswi a wu swi lavisa swona wo huma ka swona hi leswi mina ni vulaka swona kambe a hi leswi nge le ku ndlekeni leswi nge le ku ndlekeni i ku vanhu va le ku dlayaneni vavanuna va fanele va dyondza ku amukela a ku nga ta va na mhaka yo dlayana ma swi vona va need counseling wa swi tivisa ku swa endleka swi vavanuna hi vo va fanele ku va vana vavanuna hi vo va fanele va dyondza ku amukela a va dyondzi ku amukela Ni mi twisisa. swi ndlekile Loko swi ndlekile swi ndlekile ayi sesi wa mina la fambisa sweswo 0860 0025 loko ni kha ni yingisela ni kutani ni tikomba u nge ti a hi nge xi kumi xintshunxo laha a a ni tivi kambe loko ni yingiserini kutani ni vona onge ti hi nge xi kumi xitshunxo kambe hi ku twenini 0860 002543 eh hi ri xiphiqo hi lexi mapatsa ya lan'we ma kha ma swi twa swivangelo swa kona eh loko mi patserile loko swi kumeka ka gwazaniwa se xivutiso ku hikokwalaho ka yini hi nga swi papalati swilo leswi se ve ri nge swi kumi ndhawu yin'we swi fana na mavhengele loko i xava la tintangu i ti kuma ka vhengele leriya buruku i ri kuma a vhengeleni leriya Jesi yi kuma le vhengele a swi talangi i swi kuma vhengeleni rin'we hinkwaswo swi helerile. A hi amukeleni loyi nhlekani. A ni pressanga kona? Hayi ni presse kona lo. 0860 002543 nongonoko i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM Makomba ndlela kumbexani ni yo ka ni nga languti swin'wana la yima ni vona ku ya himpela ni nga swi vonanga. A hi hundzeni la hi ta vuya yisa mahlweni ndzhaku ka leswi. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Namuntlha va mhani va le ku ni hlantsweni la ko ta. Leswi va i masiku va kha va ku hina hi ta nghena hi n'wi komba hi n'wi byela ntiyiso ene va le ku ni byeleni leswi vo va nge i ntiyiso. Mani amukela un'wana mhani loyi nhlekani mani. Ahee tati minjhani? Hi pfukile minjhani ka tati? Hi pfukile. Na khensa swinene ku mi bela riqingho n'wina hi ku ri twa ntsena rito na swi twa ku mi ni byela ntiyiso ntsena yimani mi nga hembi ka hi le ku akeni ka rixaka vulavula leswi nga swa mampela. A ku na ku hemba Bootcat lani. Lexi karhataka ngopfu ka hina vavasati Bootcat loko wo va i ri na vho ka yindlu nkarhi wun'wani va nga tirhi number one vavasati va lava ngopfu mali ene loko i endla sweswiya swa ku i ya lava munhu un'wana i tibyela ku i ta kuma mali leyi na koho tlhe fiki i nga yi kumi i hundzela mahlweni i ya lava wun'wana se swi khosa ti-problem kasi kasi mi tekiwa mi tekiwa hi vanhu vo ka mi nga va tivi a a a hi a hi sunguleni kwalano ene i mi karhi u tiva kahle i tlhe fika loko byi ya tshama na munhu mi va mi karhi mi lavaneka kahle ene a endla swona se loko i fika le van'wana na vo va cinca mara van'wana ho suka vhele hina vavasati hi nga ri kahle hi nga swi koti ku tshama na munhu wun'we lexi hi karhataku lexi karhataku butiketa ku na swin'wani a ni a ni swi tivi swa ku hi nga A- a- mi mi ri vavasati a va koti ku ndla yini se ma ni ku hanya chuhisa na munhu wun'we mi vula ku yini kwalano loko mi ku phela loko mi ku mi ri vavasati kumbe van'wani vavasati van'wani vavasati a hi ku Oh. hinkwenu oh heyi a ni chuhile man Van'wana vavasati bootcut ingaku ko va vuvabyi vo to tolovela hambiloko u n'wanuna u n'wi endlela hinkwaswo wa huma bootcut a tlha a teka sweswiya swa bava luya a ya nyika luya se leswi vulaka ku a ko va mali ngopfu ntsena kun'wana ko va ku vanhu van'wana vavasati a va swi koti ku hanya na n'wanuna wun'we hi lexi hi karhataku loko a ko va na murhi wa ku hi horisa sweswe tiko a ri ta va kahle bootcut Oh, ku kahle kahle okay a va koti a mi koti ku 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 va na munhu wun'we xivangelo ku va ku ri yini ku va nga ku xota yini eish mani swi swa ko va mbilu ya ku navela hi ku hi kumbe ho fana na vo vavanuna vavasati van'wana va na vavanuna i kuma a ri na nsati va ri a ri na van'wana na vavasati va koho va ku fana na va lavaya va ku a ri na nuna mara a ha navela van'wana a nga swi koti ku e-e kun'wana na kun'wana wa e hambi papa va ri kona hi leswi endlaku sweswo swi endlaku madzolonga puscat se se hi huma njhani ni lava ku hetisela hi n'wina hi huma njhani puscat mhani ta ku va mhani va mhana mina hi ku titsongahata a hi kombeleni ka matimba ka xikwembu ku xi hi kotisa hi swi tiva ku loko i zi i va na munhu kumbe i va na nuna I wa wehe, hanya na yena. Ti problems hinkwato solvhani mi ri vambirhi. Loko swin'wana a nga endli swona hu yi tiva swin'wana n'wi kombi. Swi ta aka Bootcat. Ahi sweswo sweswo swo hwetiwa swin'wana n'wi kombi a swi ngo to tlhe swi vanga swi vulavula ku manjhe n'wi mi swi tivele kwihi leswi. Swi nge feli a swi nge endleki Bootcat a swi talangi masiku lama ka malembe lama ku i ti kumela munhu a nga tivi vutomi a swa ha talangi swi kona e va a swa ha talangi na van'wana ta karhi a tiva vutomi bya yena kwalomu a humaka kona un'wana na un'wana i ta kha tiva vutomi bya yena sesi wa mina ni mi khensile ne hlayisekani na khensa sesi a khensa sesi wa mina mi va twile va mhakhe ni va vulavuleli sweswi va nga vulavula so eh sweswiwani ni la ku ndla leswi ne Ku hela loka vhiki ku na Maphungubye Festival ne se leswi ku nga na Maphungubye Festival ni lava vayingiseri vanharhu vanharhu lava va nga ta lava va nge va ta ya a ni lavi a ni lavi ku nyika vanhu mathikithi vanhu va lavo ka va nga yi mina ni lava ku nyika lava va nga ta ya a ni lavanharhu ntsena lava nga ta ya Eh loko we loko ni ku nyika thikithi we i famba na munhu eh, i famba na munhu wa vumbirhi. A ni la ta ku ni famba na munhu wa wena hayi. I famba na munhu wa vumbirhi. Loko ni ku nyika thikithi i famba na munhu wa vumbirhi. Se swi vula ku hi ta ku nyika mathikithi mambirhi. Ani? Eh, ho va na swivandla swa vanhu vanharhu. Hambi ku ri ku tshame fona ka Afrika wa vulavula vhiki leri a swi na mhaka i nga nghena futhi sweswi. Ho lava vanhu vanharhu lava va nga ta kota ku nghena ivi ha un'we va kha va kuma mathikithi mambirhi. Cindani ni kombela mi ni tlangela xin'we xa xa tisekende ta makumentlhanu ivi loko mi heta ku ni tlangela xona hi ta teka riqingho ka 0860 002 543. Twana vuhleri bya xiyimo xa le henhla ku suka eka vativi. Afrika wa vulavula. U kayele leswi eka Afrika wa Vulavula. Hi hi mbalela yini? Hi mbalela ku fila kahle leswi ni vulaka swona Butpet. Loko mina ni ti tiva sweswi ku fana na mina sweswi na ti tiva mina Butpet ku ni na milenge yo saseka Butpet. Masese loko ni fanele ni huma ni ya ka doro exopeni ni ta ya ku siku rin'wana ni xi mbala xiburukwani lexa Butpet for mina ni endlela mina ku mina ni fila kahle loko ku ri ku ku na lava va lavaka swo hundza swigubuda swi hundza matsolo a va mbali va ndlisa sweswo va tshika hina loko hi mbala swo koma leswi ni endlaka ku loko ni famba ni tlhela ni famba hi confidence loko a ni nga tivi rito ra kona ra Xichangani va va se hi mbalela sweswo ku mbala ka mina hikokwalaho ku ni ambala yini ni titshemba na loko ni ya kerekeni a ni komisi hi mhaka ku na swi swa distrust leswiya. Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM va ri Maphungubye Arts Maphungubye Music Festival 2025 yi tiyisisiwe ku va kona Mugqivela lowu hi siku ra 13 N'wendzamhala lembe ra 2025 ePolokwane Cricket Club laha ku nga ta va ku ri na swiyimbeleri swo katsa Vathandiswa Mazwai, Lwandu Ndlu Lwandu-Nkulu e Lwandu-Nkulu ya ya ti ta vuya la eh na dokodela Rebecca Malope eh se i van'wana va lava nga ta va ri koho eka ntirho wa siku ra mundzuku laya a Polokwane Cricket Club mathikithi ya sungula ka 200 rand e Computicket se ni la ku nyika vayingiseri vanharhu mathikithi ne ya vayingiseri vanharhu wo sungula kumbe ku nga va ku ri ku ri loyi 0860002543 lava lava nga ta ya ne a ni lava vo teka ti-chance eh, lava lava nga ta ya loko ku ri ka mi kona hi ta ma teka mathikithi lama mi ma hundzisela ka dzumba na mina eh, va ta va ta mi nyika kambe a swi koteki ku hi nyika munhu loko ku ri ku a nge le ku yeni Hello. Ahee, minjhani? Hi pfukile minjhani buti? Ya, vayingiseri vanharhu. Wo sungula kumbe ku nga va ku ri ku ri loyi. 0860002543 lava lava nga ta ya ne a ni lava vo teka ti-chance eh, lava lava nga ta ya loko ku ri ka mi kona hi ta ma teka mathikithi lama mi ma hundzisela ka dzumba na mina eh, va ta va ta mi nyika kambe a swi koteki ku hi nyika munhu loko ku ri ku a nge le ku yeni Hello. Ahee, minjhani? Hi pfukile minjhani buti Pat? Hi pfukile. Hi ri ku ri twa ntsena rito na swi twa ku ma tsakela ku ya n'wina ka Maphungubye Arts Festival. I ntiyiso? Swinene ngopfu. Mi hava mathikithi? A ni na wona mathikithi. Ni mi nyika mambirhi? E, ni nga khensa ngopfu. Himpela? Ni kwala Polokwane, ni nga ni nga swi ni nga swi khensa ngopfu. Mi tsakela ku vona mani n'wina ka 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 Maphungubye Music Festival? Dr. Rebecca Malubi, Thandiswa Thandiswa Mazwai. Mara ngopfu kwala ka Dr. Rebecca Malubi. Dr. Rebecca Malubi ne? Eh. Ni mi nyikile thikithi. Ni ta mi nyika mambirhi. Mi ta va na munhu wo famba na yena? Ni na yena. Oh, a ni nga vuli ku ni la ku Inkomu sesi wa mina khoma ni tani muhumelerisi va ta teka vuxokoxoko bya n'wina ni. Inkomu 0860002543 mambirhi ya fambile ni xota vayingiseri vambirhi. Nhlekani. Ahee Khalanga. Minjhani papa? Hi pfukile minjhani Khalanga? Mi nge yi n'wina. Mina ni ta ya. Ah n'wina mi nge yi. Ni la ku ya vona Hali and the Rasta family. Mi ta ya himpela? Hayi mina a a ni nga ta fona. Mi lava ku vona Doctor Mukwevho. Ya, ni la ku vona yena na luya mi nga tsandzeka ku vula vito ra yena lwa Ndlunkulu. Lwa Lwa Ndlunkulu. Eh, loro i wa i wa i wa yindlu leyi. Wa yindlu leyikulu. Ya. A ni swi twa ku swi na yindlu leyikulu nyana la ndzeni ka yona la. Hi swona Butete, i we le ndlwini leyikulu. Na mi nyika mathikithi. Ni ta mi nyika mambirhi. Okay, Butpet. Tekani vuxokoxoko bya n'wina ku ta ku ta muhumelerisi ta va kha a teka byona kwalano. Muhumelerisi ni nyikeni wo hetisela ni twa ku i koho. I nhlekani. Heyi vanhu va ma lava mathikithi heyi. I nhlekani. E-e a va ha ni nyikangi. Se rin'we ra a e. Minjhani? Hawa yi koho ingon'we. Hi pfukile. Mi ta swi kota n'wina ku ya ka Maphungubye Music Festival? Ya, ya. Himpela? Ya, himpela. Hi n'we mani? Oh, Patrick Chauke. Patrick Chauke mi le kwihi? Lulekani. Okay, Lulekani, ya Lulekani ni nga mi tshemba ku mi ta tsakela mi ta mi nga fika n'we. He Butpet, khomani tani ni mi nyika mathikithi mambirhi ani. Okay, lenkulu. Loko mo ka mi nga ti ni ta mi landzelela ni ta mi dumisa na kwala ka Afrika wa vulavula ku Butpet a vo ni hembela. Ha swi nge endleki. Okay, no inkomu buti wa mina. Va lava wini va hina eh, vambirhi va xinuna eh, vambirhi na wun'we wa xisati. Ha mi khensisa swinene a hi gimeteni nongonoko wa hina Afrika wa vulavula a humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pat Mathebula hi hlanganeni na nongonoko lowu nakambe hi Musumbhunuku kwihi Eyi a ni swi tivi kambe ni twa va ku hi ta va hi ri Bushbuckridge a ni tivi ku kwihi ndhawu ya koho kambe ke a hi hlanganeni kona hi ta kota ku twa ku um Afrika wa vulavula yi fambisa ku yini mukhanselara wa le Bush ni ta va ni fike hi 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 nyama kambe sweswiwani a yini ka van'we va misava ya wona yambirhi kusuka kwalano dzumba na mina nhlekani Embombela, Sabi, White River na le Hazyview. Hi ta ka wena thwi eka 89.4 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. A ya voyameli etlhelo ro karhi. Mahungu na Rhulani Mzamani. Ndzi khensile ku siyeriwa nkarhi khalanga lawa ya mahungu ya awara ya mbirhi muyingiseri.